Bueno, vamos a tajlear un problemita que sucede con Logic Pro 10.5 y con macOS 10.15.6 Catalina. Eso es un problema muy común que sucede con los plugins de Producers Vault. Entonces, lo que tenemos que hacer es irnos a Preferences, Plugin Manager. Una vez estando ahí, bueno, te va a salir todo esto y generalmente al hacer el update le pones reset en rescan selection o que rescane todos los plugins ¿va? una vez ya hecho eso si salen con errores y no cargan entonces vamos a irnos aquí arriba al search y ponemos producers y ahí van a salir todos va producers Vault. en este caso están todos exitosamente validados pero si no estuvieran entonces, sencillamente cliqueamos los que no están validados exitosamente y lo volvemos a reescanear. Por ejemplo, vamos a cliquear este, suponiendo de que no está validado. Entonces le ponemos aquí donde dice Reset and Rescan Selection. Oprimimos ahí y el sistema va a reescanear los plugins y eso lo hacemos hasta que estén exitosamente validados si este es un pequeño bug o pequeño error o problema que que trae esta versión de logic ok